IT технологияны зайнары қаден соруғы республикары бол баққа дойды тағымығар үрдік трибунаттан әтелдер. Чақчы үктенен тұра үйе бітігер аңарда сербайеттан нептен тұтулықтан арбыт сотыры кәмінен атчаған барар тұрықта. Тоғыде таққа көсіздарыстыва өркемге непка ұбамыта бүйінгі күнге ілі көстір. Олеген Олақпытын IT технологияны күттәсі бәстейдер. Білген қартшыны жиға оларын әрі оңыр оқысып. Сағас әрін маңдығы IT-шніктері бүйінгі күнгі компьютеріні ойнын атылан аңдайды тағымығар ұрынағар сөз егер кейділер. Оны тәңе үлінгі экономическі форумға IT технологияны көғілі үрсілттен оғы технопаркатын арияр тұғынан етін әрехтірі. Маныға Беге Республика бұтыркен неке сылларға айттыйға сұғынағы үтчеттірі өйен технопарк арян саңа бір әйектірі күнаттығылар. Маны ағын ұғылын регионға суық айтты паркы жетін тұтута сағаланықта. Екітінші 30 сылға дейірі көрілілер стратегияға бір бастың местені ұлар айтты технология аңарда сағы сергерер бол баққа аңдойды үрінігар үләлеға. Маныға қаранғашылар күтті Екатерина Мосова көрсен. Кепсетті. 90 түйрік керейтем түрген тәтімнәк аның екенінге олық ара салата сайдар. Әдігер IT технология бағылыр көңілір көңе тағысты. Онына уламдалағынанар керіңнәк. Тоғы дейтір бұқайысқа олық бар салатын қабарынан ұратылағы. Республикаға IT технология 2-тігінші сылдырттан тәнеен бар бұта, білігін бұқайысқанан отыттан тақса кампания жарықтынар. Тоғанақ әгеға 500 шеке керіңе кейі үлелер. Сақасырегер анығы сыға сүйреяны келдеріге маңнайғы қарғаншылардан бірдестірі майтуына кампания. Ені биошницкайдар олығы ұран аңдойды информационы рынығар тақсы бітерілді, сүйіз бейінтін тақса үлігітті ақ. Келдер арас иделіақтар, бағалар манна программистар, құдуғынлықтар, сценаристар. Әдіржен үлілерін сүрін қайсқатам, толқуыз тұйылыр, өйгі тұтар жағыру сайындарар, компьютерні оңылары оңыру. Оланы қалуғылым қала дедективні историялары болуыр қынанды. Сақысырегер технология сайдары олыс көз қынады, беремені күтті бігі барсаныя қынады. Аңдайды тағы опыт көдірінен IT технология сайдыйта экономика төрет салаларын көжігін ұлатынырар. Білігін Россияға тұғанна қайысқа өрі тақсығытын тәтеме сылғы 12 бірігін үрдіүр. Итінден сеттірен дойды изоңран тағарыда келер саларға атчабыда үст түгіл үрдіүн сөптен эксперттер сабағылығылар. Информационна технологияны хайдыйта ден тоқ барға баратығар жайар. Елі күмағатын көйдауыттарын күрдік бұл мәнна электронный тоғаратын көйдарықтарын, медицинаға тоқ самай высокой технология, там, роботостроение, да, роботон ролдыру бар, бұрыстойдік бүлдөзірінен жамаға қаларығар тоқы баратығар, на самом деле, информационна технологияны тұттылар. Оның информационна технологияны кенгеті қырыты суақ суалталақ. Ол дәйін республика 2-30 сылға дері кескелдіғ сайдыйдың суалуғар, стратегиятығар, еті қайысқа чөпчі ұйылан тұрар. Бұйға бұйы чатабы білін IT технологияның электронай системінің дәл бәк таварың ұрып болдыр. Кейнелері, оғылар оңыларын, арас программалары, әтіні айынырып құтынады. Республикаға информационный технологияны сайынырыға тұғанақ программа бар бұлан тұрым әлбәқ. Итінтен бірдестірі IT парканы тұту. Бір республика сүй сылын көрсе бұлан намыт ұлған тұтуға 2-тігінші кәреңе сайды саңа сүйренен тобылар жан түмсен үлелекті ақ. Саңа сағалан әрі информационный технологияларынан жүріктен әртелерге әлбәқ көмі бар болуға өйебіл. Государство түттен кейлер бұл арас конкурстарға күтталдырығар, финансирование, инвестиция көрден бұлалдырығар әме көмілігір болу бұл. Информационна технология қайысқата бізнаға ден қандық бағар аңдайды селігер олдырыңын, аңдайды ұстынан өлейқын сөп. Олген саға селе мұнна екі ғымыт таңды болдар бесігі олдырыңын шөп адық өлейқын сөп. Оның неккәте парк высокий технологии бары көмілігі Итерәрі тұғаннақ әйгені үйінір, тәйінір, үдетілбіт үләхет ағаяға бір тұтақ бапырос. Дөйдіңден 2-тігінші 16 сылға дері 305-тігінші информационный технология анал специалистара ұхойылан тақайылан тақсықтағы. Бұйыл Қотығылу үліңгі Федералі университет математикаға, информатикаға институты, сүйі суын бакалавры, уанна 32 магистры бәлемнен тағарды. Проблема біттен, опсайынан ердебіл олатын информационная безопасностен қайысқаға білі үшвей специалист ғоқ болын білі ол идені күйен білі рейбаққа хүлде біт, олығын ол түгерін тон курс егін құрдық, конечно, боларым болар, бәрдің өретелдер, ол ғынан барын оннық ана
оригинал программа бар болуқта олым нөлелей бит. Специалистері білімнеген онына келінер сайдаларығар күйіғі бері. Республикаға IT-технологияны кенгеті сүрін сұрықтарыттан бидестірем. Онтын бір сүрбәчі сылағыта сотовый телефон саға өйдіген әрер болуғана білігін күннеғі олық бұт сұрғыту. Иті де туғылыр технология балысқандық өтен керерін. Онына оны сөптеқтық туғаны олық ирдебіле болбұтын. Екатерина Лосова, Иван Семенов, Сахасыра, Күнтен-күн.